Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ӳсӗр водительсен айӑпӗпе кӑҫал 25 авари пулнӑ, вӗсенче пилӗк ҫын вилнӗ. Тӗрӗс апатланмалла, сиенлӗ йӑласенчен пӑрӑнмалла тата спортпа туслашмалла. Сывӑ пулма йывӑрах та мар иккен. Республикӑра Сывӑ Чӑваш Ен форум иртрӗ. Чӑваш Енри музейсем те Музейри каҫ акцие хутшӑнаҫҫӗ. Экспозицисемпе тӳлевсӗрех паллашма пулӗ. Раҫҫейӗн тӗп хулинче «Единая Россия» партин проекчӗсен форумӗ иртет. Унта Чӑваш Ен делегацийӗ те кайнӑ. Вӗсем Мускавра ҫиччӗмӗш хут йӗркеленӗ медиафорума та хутшӑнаҫҫӗ. Пирӗн республика «Вахта памяти» тата 500 бассейн проектсем тӑратнӑ. Кун пирки пире Чӑваш Ен наци радиовӗн продюсерӗ Олег Прокопьев телефонпа каласа пачӗ. Парти проекчӗсен куравне пӗрремӗш теҫҫӗ. Ҫав проектсем пурте вӗсем ӗнтӗ социаллӑ пурнӑҫпа тачӑ ҫыхӑннӑ. Вӗрентӳпе, сывлӑха сыхлас ӗҫпе, ял хуҫалӑхӗпе, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхпа, ача сачӗсен тӑвассипе пӗтӗмпех 40 парти проектне паян тишкереҫҫӗ. Ҫак 40 проектсем федераллӑ шайри проектсем тата вӗсемпе пӗрлех 380 проект регионсем хӑйсем тӑратнӑ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫейӗн регионти уйрӑмӗн ертӳҫи Николай Малов каланӑ тӑрӑх, ҫак проектсем ӗнтӗ вӗсем пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса тӑраҫҫӗ тата халӑх пурнӑҫне ҫӑмӑллатас тӗлӗшпе йӗркеленӗскерсем. Ҫавӑн пек ӗнтӗ ӗҫ-пуҫ хальлӗхе Мускавра пулса пырать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Китайри технопаркра пулса курнӑ. Вӑл компьютер техники тӑвас тӗлӗшпе чи пысӑк предприятисенчен пӗри. Унта ҫулсерен 32 миллион компьютер хатӗрӗ кӑлараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех делегаци транспортпа логистика центрӗнче пулнӑ. Ку ен Китайра уйрӑмах пысӑк малашлӑхлӑ шутланать. Аса илтеретӗп, республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи делегаци йышӗнче Китай Халӑх Республикине ӗҫлӗ визитпа кайнӑ. Чӗре чирӗсенчен упранас тесен эрнене икӗ хутчен пӗрер сехет утни те ҫителӗклӗ иккен. Сывлӑха упрамалли ытти майсене паян Сывӑ Чӑваш Ен форумра сӳтсе яврӗҫ. Унта тухтӑрсем, вӗрентекенсем, волонтерсем, шкул ачисем хутшӑнчӗҫ. Ҫын сывлӑхӗн 10 проценчӗ больницӑсенчи лару-тӑруран, 10 проценчӗ ашшӗ-амӑшӗнчен, 20 проценчӗ тавралӑхран, ҫурри вара ҫынран хӑйӗнчен, вӑл организмне мӗнле ҫирӗплетнинчен, упранинчен килет. Паян сывлӑх сыхлав тытӑмӗн тӗп тӗллевӗ – чир-чӗре пуҫламӑш тапхӑрта сиплесси тата профилактика ирттересси. Анчах лару-тӑрӑва тӗпрен улӑштарас тесен вӗрентӳ, сывлӑх сыхлав тата спорт тытӑмӗсен пӗрле ӗҫлемелле. Форум шӑпах ҫак енсене пӗрлештерчӗ. Кунта турниксем ҫинче ҫаврӑнма та, спортпа туслӑ ҫамрӑксен илемӗпе киленме те май пулчӗ. Инфекциллӗ мар чирсен шутне чӗре тата юн тымарӗсен чирӗсем, сахӑр диабечӗ, усал шыҫӑсем кӗреҫҫӗ. Шӑпах вӗсен аталанӑвӗ нумай чухне сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыманнинчен килет. Чир-чӗртен упранас тесен вара нумай та кирлӗ мар. Тӗрӗс апатланмалла, спортпа туслашмалла, пирус туртмалла мар, эрех ӗҫмелле мар. Форумра ҫакӑн пирки тухтӑрсем кашнине уйрӑммӑн ӑнлантарчӗҫ. Мероприятие Нацин сывлӑх лиги организаци вице-президенчӗ Николай Кононов килнӗ. Вӑл Чӑваш Енре чи малтанах массӑллӑ спорт вӑйлӑ аталаннине палӑртрӗ. Кун пек пултӑр тесен вара сывлӑха упрама ачаранах вӗрентмелле. Пӗрремӗш утӑм – ача-пӑча лапамӗсем вырнаҫтарни. Шупашкарта юлашки виҫӗ ҫулта 180 вӑйӑ тата спорт вырӑнӗ йӗркеленӗ. Шкулсенче те ку енӗпе хастар ӗҫлеҫҫӗ. Нумай пулмасть ташӑ кунне турӑмӑр. Ирхине вара ҫичӗ сехет ҫурӑра пӗтӗм шкул пуҫтарӑнчӗ те волонтерсем пирӗн ташӑ ташлама вӗрентрӗҫ. Пӗрле ташлаттарчӗҫ пӗтӗм шкула. Эп шкулта вӗреннӗ чухнех района чупма ҫӳреттӗмччӗ, легкий атлетикӑпа заниматься тӑваттӑмччӗ. Шкулта вырӑнсем илкеленӗччӗ, района чупма ҫӳренӗччӗ. Кашни кун ирхине тӑрса чупаттӑмччӗ, спортпа заниматься тӑваттӑмччӗ, зарядка тӑваттӑмччӗ. Халӗ эпӗ профессиональный лицей номер 12-те килтӗм. Кунта та спортпа питӗ туслӑ. Эпӗ тӗрӗссипе каласассӑн больницӑра пӗртте выртса курман, чирлесе курман. Табаксӑр Чӑваш Ен акци вара йӑлана кӗнӗ пулӑм. Халӗ кашни районта иртет вӑл. Эпир кашни кашни кӗркунне, ҫуркунне пирӗн Чувашия без табака акци иртет. Муркаш салинче ҫӳретпӗр те пирусе туртса илсе. Канфет паратпӑр. Ҫакӑн витӗмне туйма ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Республикӑра 15 ҫултан аслӑраххисенчен 27 проценчӗ пирус туртать. Раҫҫейре ку кӑтарту 39 процентпа танлашать. Бюджет учрежденийӗсенче пуринче те тенӗ пекех туртма чарнӑ. Кафесемпе ресторансенчен 70 проценчӗ ҫак юхӑма тытса пырать. Туртакан ҫын хӑйне кӑна мар, йӗри-тавра тӑракан ҫынсене те тӗтӗмпе тӗсӗрлентерет, вӗсен сывлӑхне хавшатать. Ҫавна май тӗрӗс пулать, хӑҫан халӑх нумай ҫӳрекен вырӑнсенче туртма чарас пулсан. Ҫавна май паян эпир калама пултаратпӑр, что пур ҫӗрте те эп каланӑ вырӑнсенче табак туртассине чарса лартнӑ. Табак туртмалли вырӑн уҫӑ вырӑнта кӑна пулать. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине сарас тӗлӗшпе массӑллӑ информаци хатӗрӗсем те пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Кун пирки форумра Чӑваш Ен наци телерадиокомпанин директорӗн тивӗҫӗсене туса пыраканӗ Юлия Страйкова каларӗ. Ку тӗлӗшпе мӗнле передачӑсем пуррине тата кӑларас шутлине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов. Республика кунӗ Чӑваш Ен тӗп хули чиккинчен тухса чылай районта иртрӗ, ял ҫыннисене савӑнтарчӗ. Кӑҫал патшалӑх кунӗ Тӑвайра кирлӗ. Халӗ кунта хӗрсе кайсах мероприятисене хатӗрленеҫҫӗ. Кун пирки Алексей Иванов сюжетӗнче. Республика кунӗ ҫулталӑкри чи пӗлтерӗшлӗ уяв. Ҫавӑнпа ӑна уйрӑмах тӗплӗ хатӗрленеҫҫӗ, анлӑн паллӑ тӑваҫҫӗ. Куравсемпе юрӑ-ташӑпа ҫеҫ мар, экономикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ пулӑмсемпе те паллӑ вӑл. Тӗрлӗ форумсем иртеҫҫӗ, пысӑк объектсем хута каяҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра уява районсенче те паллӑ тунӑран муниципалитетсем те сӑн-сӑпатне улӑштараҫҫӗ. Кӑҫал Республика кунне Тӑвайра пӗрремӗш хут паллӑ тӑвӗҫ. Шупашкартипе вӑл пӗр тан иртӗ. Йӑлана кӗнӗ салют та ял ҫыннисене савӑнтарӗ. Уявччен уйӑх ытларах ҫеҫ юлчӗ. Район хатӗрленӳ ӗҫӗсене ака уйӑхӗнчех пуҫӑннӑ. Урамсенче тирпей-илем кӗртеҫҫӗ, чечексем лартаҫҫӗ, ҫулсем сараҫҫӗ. Пуҫларӑмӑр эпир 16 апрельте ӗҫлеме кунта. Ҫав асфальт сартӑмӑр, асфальта пуҫларӑмӑр май, 3 мая, и ҫак 3 километра бір пӗтертӗмӗр буквально за 10 дней. Уширение турӑмӑр кунта. Проезжая часть халь ҫакӑнта ӗнтӗ 9 метр пулнӑ. Бордюрсем хутӑмӑр, 500 метр кашни енне хутӑмӑр. Знаксем лартмалла кунта тепӗр тата дополнительно ҫакӑнта тепӗр 45 знак лартмалла ҫак участока. Тӗп мероприятисем район центрӗнчи стадионта иртмелле. Кунта кивӗ ЗАГСсем вырӑнне ҫӗннисене вырнаҫтарма пуҫланӑ ӗнтӗ. Анчах та хальлӗхе витӗмлӗ улшӑнусемех палӑрмаҫҫӗ. Ҫакӑнтах чаплӑ сцена лартмалла, спорт мероприятисене ирттерме вырӑнсем хатӗрлемелле. Улшӑнусем те кӗртме тӑрӑшнӑ. Сӑмахран, джигитовка пулӗ, ӗлӗкхи хальхи техника тата ал ӗҫ ӑстисен куравӗсене йӗркелеме шутланӑ. Кашни ял тӑрӑхӗ хӑйӗн картиш тетпӗр чӑвашла картишне тӑваҫҫӗ вӗсем. Хӑйсем патӗнче мӗнле чӑваш традицийӗсемпе ирттерекен мероприятисене вӗсен кӑтартмалла. Ҫакӑ вӑл пулать. Республика кунне районсенче паллӑ тума тытӑнни ҫынсемшӗн питӗ витӗмлӗ. Ҫӗнӗ сывлӑш ҫавӑрса илнӗ евӗрех. Хушма укҫа-тенкӗ уйӑрнӑран урамсене тирпей-илем кӗртме, спорт-культура объекчӗсем хута яма пулать. Ҫавӑн пекех район шайне ҫӗклеме те. Алексей Иванов, Александр Петров, Республика. Чӑваш Енре кӑҫал 447 авари пулнӑ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан вӗсен шучӗ чакнӑ. Анчах ҫак сӑлтава пула пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлакансен йышӗ пысӑкланнӑ. 66 вилнӗ, ултҫӗре яхӑн ҫын аманнӑ. Кун пирки паян журналистсене ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн управленийӗнче каласа пачӗҫ. Республикӑри ҫул-йӗр ҫинче ҫулсерен сахал мар ҫын шар курать. Аварисен пысӑк пайӗ руль умне ӳсӗрле ларнипе, правилӑсене пӑхӑнманнипе пулать. Хӑрушсӑрлӑх пиҫиххийӗпе ҫыхӑнманни, ачана ятарлӑ креслӑна лартманни, ҫанталӑк условийӗсене шута илменни те инкек патне илсе ҫитерет. Ҫивӗч ыйтӑва татса парас тӗллевпе ҫул-йӗр йӗркисене пӑсакансене пысӑк штрафсем тӳлеттереҫҫӗ. Анчах инкексен шучӗ пурпӗрех чакмасть. Ӳсӗрле руль умне ларни уйрӑмах пӑшӑрхантарать. Эрех ӗҫсе ҫула тухнӑ водительсен айӑпӗпе кӑҫал 25 авари пулнӑ. Вӗсенче пилӗк ҫын вилнӗ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртипе танлаштарсан тӑватӑ ҫын нумайрах. Аварисен тепӗр сӑлтавӗ ҫамрӑксен ҫӑмӑлттайлӑхӗ. Уйрӑмах тин ҫеҫ права илнисем асӑрханмасӑр ҫӳреҫҫӗ. Вӗсен айӑпӗпе 92 авари пулнӑ. Ҫичӗ ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ, 90 ҫын аманнӑ. Ачасем те ҫул ҫинче сахал мар шар кураҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра мопедсен шучӗ ӳсрӗ. Ялта чылай ҫамрӑк ҫак техникӑна туянма тӑрӑшать. Анчах авари пулсан уйрӑмах мопедпа пыраканӑн аманас хӑрушлӑх пысӑк. 92-мӗш федеральный закон тухнӑ. Улшӑнусем пирки каланӑ тӑрӑх дополнительно мопедсем ҫине категорисем уҫӑлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫавӑнпа та ҫул ҫинче ҫӳрекенсен паян, ыран тата ҫур ҫултан ҫак закон хӑйӗн действине кӗрет. Ҫавӑнпа та категори М уҫӑлать. 16 ҫултан ҫав категорисене илме, управлять тума ҫӳреме юрать ӗнтӗ. Камӑн пулнӑ категорисем управлять тума камӑн машинӑпа, мотоциклпа камӑн категорисем пулнӑ, вӗсене ҫав категори мопед ҫине ӗнтӗ автоматически уҫӑлаҫҫӗ. Ҫынсем харпӑр хӑйне тата ыттисене хисеплеме вӗренмесӗр инкексен шучӗ чакасса шанма хӗн теҫҫӗ инспекторсем. Хӑйсенчен мӗн килнине вӗсем йӑлт тӑваҫҫӗ. Час-часах тӗрлӗ акци йӗркелеҫҫӗ. Тунтикун акӑ автобус операци пуҫланмалла. Эпир подписать тунӑ хамӑр министрӑн распоряженийӗпе проводить тӑватпӑр операци автобус. Вӑл пырать 10 кун, ҫак май уйӑхне пӗтиччен. Мӗншӗн ӑна эпир ирттеретпӗр, эсир пурте пӗлетӗр ӗнтӗ инкек пулса иртнинче территори Пензенский облаҫӗнче. Унта 10 ҫын яхӑн пирӗн ҫак ҫул ҫинче Пензӑра ӗнтӗ ДТП ҫакланса инкеке ҫакланса вилнӗ ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та хамӑн территоринче, Чӑваш Республикинче ҫак операцине проводить тӑватпӑр. Тӗрӗслетпӗр, камӑн имеет, камӑн учетра тӑраҫҫӗ ӗнтӗ автобуссем, кам перевозить тӑвать пассажирсене, кам ҫак использовать тӑваҫҫӗ хӑйсен автобуссене заказсемпе, коммерческой основасемпе ӗнтӗ, кам налогсем тӳлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак операци иртет пӗтӗм районсенче. Чавса ҫывӑх та ҫыртма ҫук. Ҫакна шута илсе ҫул-йӗр ҫинче водительсен те, ҫуран ҫӳрекенсен те тимлӗх ҫинчен манмалла мар. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Аслӑ Ҫӗнтерӳ паттӑрӗсем ярӑма малалла тӑсатпӑр. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Владимир Атнашкин ветеран патӗнче хӑнара пулчӗ. Аслӑ вӑрҫӑ пуҫланӑ чух Владимир 14 ҫулта пулнӑ. Патӑрьел кунран-кун пушанса пынӑ. Арҫынсем вӑрҫа тухса кайнӑ. Ялти пӗтӗм ӗҫ хӗрарӑмсемпе ачасем ҫине тиеннӗ. Ҫамрӑк Владимир та айккинче юлман. 1942 ҫулта арҫын ача Канаш хулинчи элеватора тырӑ турттарнӑ. 1944 ҫулта Владимир Хусанти авиаци институтне вӗренме кӗнӗ. Институтра нумай вӗренеймерӗм. Каникула киле таврӑнсан ялта пӗр тантӑш та юлманнине куртӑм. Пурте вӑрҫа тухса кайнӑ. Эпӗ те фашистсемпе ҫапӑҫма тухса кайрӑм, аса илет ветеран. 1945 ҫулта хӗвел анӑҫ енче вӑрҫӑ вӗҫленнӗ пулин те хӗвел тухӑҫӗнче ҫӗнӗ ҫапӑҫу пуҫланма пултарнӑ. Ҫамрӑк салтак артиллери разведчикне вӗренсе тухать. Кунта математикӑна лайӑх пӗлни пысӑк пулӑшу кӳнӗ иккен. Пушкӑпа тӗлленӗ чух вӑл самантрах тӗрӗс шутлавсем тунӑ. Вӑрҫӑ пӗтнӗ хыҫҫӑн Владимир Атнашкина полк шкулне вӗренме янӑ. Унта вӑл ултӑ уйӑх пӗлӳ пухнӑ, отделени командирӗ пулнӑ, унтан взвод ертсе пынӑ. 1951 ҫулта старшина званипе тӑван тӑрӑхне таврӑннӑ. Ҫар хӗсметӗнче чухне пилӗк ҫул вӑл Курган хӗрӗпе ҫыру ҫӳретнӗ. Часах вӗсем пӗрлешнӗ. Халӗ Владимир Атлашкина ачисемпе мӑнукӗсем савӑнтарса пурӑнаҫҫӗ. Ветераншӑн ҫемье пысӑк пуянлӑх. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Светлана Алякимова, Татьяна Филатова, Андрей Спиридонов. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче улшӑнусем. Учительсене хатӗрлекен вӗрентӳ учрежденийӗнче темиҫе факультета пӗрлештерсе пӗрре тунӑ. Университетра факультетсене пӗтереҫҫӗ текен сас-хура тахҫанах ҫӳренӗ. Анчах та хӑҫан пуласси паллӑ пулман. Акӑ тӗрлӗ специальноҫпа вӗренекенсене пӗрлештернӗ. Историпе филологи факультетне истори, вырӑс тата чӑваш филологи факультечӗсене кӗртнӗ. Чӑн та, университетшӑн ку ҫӗнӗлӗхех те мар, иртни патне таврӑнни. Чӑваш вырӑс филологи тата истори факультечӗсем малтан пӗрре пулнӑ. 14 ҫул каялла 1999 ҫулта уйӑрнӑ вӗсене. Университет ректорӗ Борис Миронов шантарнӑ тӑрӑх, Студентсем улшӑнӑва питех туймӗҫ, хӑш енпе вӗренӗ, ҫав енпех ӑс пухса диплом илӗҫ. Факультетсене пӗтерни вӗсене тытса тӑма тӑкаклӑ пулнипе тата преподавательсене ӗҫ укҫи ӳстермеллипе ҫыхӑннӑ теҫҫӗ. Ҫавӑн пекех музыкӑпа педагогика тата художествӑпа графика факультечӗсене те пӗрлештерӗҫ. Унӑн ячӗ ӳнерҫӗсен тата юрӑ-кӗвӗ пӗлӗвӗн факультечӗ пулмалла. Ҫитес канмалли кунсенче музей ӗҫченӗсем хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак кун куракансем валли парне хатӗрлесси йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Экспозицисемпе тӳлевсӗрех паллаштарӗҫ. Акцие Чӑваш Республикинчи музейсем те хутшӑнаҫҫӗ. Уява 150 ҫӗршывра паллӑ тӑваҫҫӗ. Майӑн 18-мӗшӗнче каҫхине библиотекӑсемпе музейсем куракансем валли ятарлӑ программа хатӗрлеҫҫӗ. Кӑҫал ӑна «Симӗс хунар» ят панӑ. Ҫут ҫанталӑка упрассине халалланӑ. Чӑваш наци музейӗ те ҫак акцие хутшӑнать. 18 сехетрен 22 сехетчен кунта вӑйӑсем тата экскурсисем иртеҫҫӗ. Программӑна флешмоб уҫӗ. Кунсӑр пуҫне дефиле, викторина, мастер-класс ирттерме палӑртнӑ. Уяв фаер-шоупа вӗҫленӗ. Ҫулӑм ташши пурне те тыткӑнласса шантараҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.